I̱ cɛ gɔaa ɛn täämɛ channel ɛmɔ, kä yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cä rɔ lɛ jek free time mi go̱rɛ bä my spare time bɛ lɛ use kɛ banɛ lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Walɛ bä wi̱dan lon wä bɛ lɛ refresh, banɛ lɛ lat ni muaŋ kiɛ ca̱a̱t ni ti la lat kɛ mëëdan ti la lat kɛ na mi kui̱ na kɛ ciaŋ gaat kɛ mëëdan. Kɛn dee kɔn kɛ lɛ lat kɛ ɣöö ɛn technology bä. Bi kɔn rɔ̱dan impress, banɛ rɔ̱dan entertain kɛ ɣöö nɛnɛ bi stress bä bɛ lɛ jiɛn. Bi stress bä kɔn lɛ ba̱ny piny kɛ banɛ frustration kɛn anxiety tin kɔn tin ti la kɔn ni jek. Rɛy ciɛŋ ni tëëkä dee kɔn kɛ la ŋoc kɛ ti bi kɔn kɛ liŋ. And then bikɛ lɛ jiɛn rɛy cär kɔn. Min kɛ rɔ bɛ ruac thin walɛ bä ruac kɛ ca̱a̱t ni ti la lat kɛ mëëdan mi kɛ na gaat tiani. Tëëkɛ ca̱a̱t mi la lat kɛ gat ruacdɛ. Ɛn thank you gat ruacdɛ ni jal. Ca̱a̱t ni mɛ lon ɣöö bɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r bä kɛ ciaŋ tëëkä. Mi wacɛ wä cuk kɛ diaal wä tit. Cɛ bia duŋ mɔŋ ɔ baŋ. Ɛn gua̱th mɛ lon ɣöö jɛn tëëkɛ dho̱l mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛn. Dho̱l cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛn ɛmɔ. Rɛy wi̱i̱ ni ti thi̱n ni wal. Jɛn gua̱a̱th ɛ dan ila tëëk blade bä bikɛ ruac. Animal sport. Ley la kɛn ruac. Yɛ tin la kɔn ka kuɛn kä folktale pictures, folktale. Kɔn ka guic kä folktale pictures kä la kɔn ka kuɛn kä folktale stories. Ti ca lan wal. Ko rɛy dee yɔp bi animal kiɛ bi ley, bi ley bikɛ ruac. But cɛ moc kɛ head up ko bia min ti lat bia than a ŋa̱c. Back to the story. Dhol cali Wi̱i̱ Yɛn mɔ. Jɛn ɛ gat mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Gat mi balaŋ mi lum nyieen mi di̱i̱t. Inɛnɛ ɛn rɛy wi̱i̱ni kiɛn ɛ tɔ̱ ti tekɛ thi̱n. Lo̱n ɛn cɛ ni kɛ nya wul bul. Jɛn thilɛ bul mi pua̱tkɛ. Mi kɛn Wi̱i̱ Yɛn wä thi̱n mi dɔ̱ŋ dee mi dee tiap ɛlɔ̱ŋ bi nyier bikɛ wä duny. Mi tëëkɛ bul mi kɛn Wi̱i̱ Yɛn mi kɛn wä thi̱n. Kɛ whatever reason kɛn Wi̱i̱ Yɛn kɛn wä thi̱n. Bul mɔ lo̱n ɔ ci nyier ci kɛn bi duny. Duŋdiɛn cuɔ̱ŋ jɔk kɛ to̱o̱ŋkiɛn in kɔn. Kɛ yuth nikiɛn lɛn nikiɛn cikɛ dɔ̱ny. Amäni mi ci Wi̱i̱ Yɛn cɛ ben. Mi ci Wi̱i̱ Yɛn show up. Bi kɛn nyier tɔ̱ni lon ɔ bikɛ ku dony. Ko ci lɔcdiɛn tɛth. Ko ci Wi̱i̱ Yɛn cɛ ben. Karɛ balaŋ ɛmɔ lon ɔ. Ɛ nyier diaal tɔ̱ni lon ɔ, ci dup diaal ɛ gak kä ŋuɛni. Tin balaŋ kɔ̱kiɛn. Ca nyier kuɛn. Amäni mi ca na guic dee ji̱ kuɛn Wi̱i̱ Yɛn. Mi tëëkɛ possibility. Ca nyier ci kɛn tëëkɛ luɔ̱ɔ̱m. Amäni mi dee raan dee a lum ni Wi̱i̱ Yɛn. Ci ciaŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ŋuɛ̈ni tin kɔ̱kiɛn in balaŋ. Kɛ ɣöö ci Wi̱i̱ Yɛn ci dup diaal cɛ kɛ gak. Lo̱n ɣöö ci ti diaal cɛ kɛ block thilɛ mi lɛt. Cɛ wi̱c naath kui̱ ji̱ kɛn gat tin ŋuɛ̈ni diaal tin balaŋ ji̱ tuaari kɛ ŋa̱a̱ni. La nyierɛ pɛl. Thilɛ guɛy. Ci wi̱cdiɛn coth rɛc. Ti diaal, nyier diaal, muaŋkiɛn diaal, lɛtkiɛn diaal a jɛn wi̱i̱ yɛn. Cɛ wi̱i̱, kɛn wi̱i̱ diaal tɔ̱ni cɛ kɛ kɛp. Liŋ ni thil mi ce̱tkɛ wi̱i̱ yɛn, thil mi ce̱tkɛ wi̱i̱ yɛn. Wi̱i̱ naath ji̱ ci min ba lɛl. Frustration ti thi̱n, mɛni nɛy tin kɔn ti la gua̱n ni nyiet, kɛ ci kɛn kui̱c, wä mɛn mu ba lɛl. Kɛ ca nyier ca kɛ kuɛn. Nɔ. Ti wi̱i̱ nath cɛ yic. Kɛ ɣän dho̱l ɛ ca ci nhök di di̱t ɛn ɛmɛ kä nyier ba lɛl di. Kä nyal mi ci wä wi̱i̱dɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi ca jɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Ŋuani wut, dɔ̱ŋ dee influence. Ŋäc kɔn nɛy kä ciaŋ röölan mëëdan. Ɔ nyal mi ciɛ wut nhɔk. Mi cɛ rɔ kual kɛ wut, yɛn kɛ wut mi thil ɣɔk, yɛ thil lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti mi la kɔn a liŋ mëëdan la kar duac kɛ mɛ, ba duac mɛ, ba moc kɛ mi cɔl tɛk tɛk. Tɛk tɛk ci nɛ kɔn lat ni nya wac dɛ mëëdan. Ɛ torture mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱th ran ba käp kɛ dep cu baat. Ba wä pa̱t, ba wä yian kä duɔ̱ɔ̱r kui̱c mi, ba min dɔ̱diɛn wä yian kui̱c mi. Kua la duac. Dep cu baat kua la duac. Ala wä kui̱ ji̱th ran kui̱ li thot piny. Ɛ torture mi jiɛk. Kä cuɛ ŋot. Cuɛ ŋot la wä nɛnɛ wee ni kɛ jɛn wut ɛ dan cɛ rɔ kual kɛ jɛ. So mi luɔn wä mi ci wä lɔ nyiet ki ci wä lɔ nyal. Ca pek di mal ji̱k la bumɛ lɔŋ wä bɛ ba result. Kɛn nyierɛ ti cikɛ wut cal wi̱i̱ yan mi ci kɛn nhɔk lɔŋ kiɛ dhol tɔl. Kɛ piɛth rɛy wi̱i̱n ti te nɔ. Kɛ dup diaal yɛ gɛk ŋuɛn. Kä jɛn thilɛ man kä thilɛ kuan. Ram mi cieŋ kudɛ. La caretaker kiɛ guardian, ɛ ŋa̱t ɛ nɛɛrɛ. Ɛ jɛn nɛɛrɛ, jɛn ɛ tan ɛ kuc la rɔm. Cɛ dɛ mi cɛ adopted. Cɛ wi̱i̱ yɛn cɛ adopted. Kɛ ɣöö gat nyiman. Nɛɛrɛ tëëkɛ mɛn da̱ŋ diɔ̱k, but thilɛ jɛ dhɔr. Nɛɛr wut mi cɔal wi̱i̱ yɛn. Jɛn mi jɛ tuɔɔk ca go̱r wä nɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi ba lɛlɛ ɛn wi̱i̱ yɛn. Kɛ ca bi luäŋ rɛy lo̱cni nyiet. Ɛnɔnɔ. Mëë ci ben wi̱i̱diɛn cikɛ duɔl kɛn community ni rɛy wi̱i̱nikiɛn, especially ŋuɛ̈tni. Kɛ kɛn ŋuɛ̈tni ti ci they became mad. Cikɛ gaak kɛ ci wi̱i̱ yɛn ti nyiet diaal cɛ kɛ naŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ji̱ kɛ nyal. Penɛ kɛ kuën, penɛ kɛ ɣöö bikɛ tekɛ luɔ̱m. Mi cikɛ duɔl closed door, the outcome of their meeting ɛ ɣöö dan, ɛn dhol cɔal wi̱i̱ yɛn kiɛ wut cɔal wi̱i̱ yɛn ba nɛk. Banɛ jɛ nɛk. Kɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn banɛ jiäk nyier. And then jɛn i̱ cikɛ ben nhial mi ci kɛn guic kɛn banɛ jɛ nɛk. Ca wee jɛn solution nɔ. Ci nɛy diaal cikɛ tekɛ motion kɛ jɛ. Cikɛ tetdiɛn kam nhial cikɛ bo̱o̱t ɣöö ba nɛk. Di kɛn wä kä näk in banɛ näk, canɛ bi näk la ɣöö bi näk kɔn kɛ tetdan. Puɔ̱ny nɛɛrɛ nɛmɛ jɛn bi näk. Kɛ ɣöö run mi wee wä tekɛ nɛy ti bɛl kiɛ wee wä tekɛ nɛy ti wä ben nhial kä karkɛ kiɛ kä karkiɛn cäŋ nɔ. Ba cu lar inäk ɛ nɛɛrɛ. Min dɔ̱diɛn bä kɛn nyier. Bi kɛn duun nan cu nɛn ɛ ɣöö kɛ kɔn i̱ ti ci tekɛ jealousy. Kɛ jɛn dhol tɔr kiɛ jɛn wut cɔal wi̱i̱ yɛn. Bi kɛn kɔn condemn. Kɛ kɔn i̱ ti jɛ kɛ kɔn ruut kɛ kɔn naŋ nath kɔn ji̱ cɛni. Demi riɛm dɛ ɛn dhol mɔ bɛ ku te wi̱i̱ nɛɛr. You know. Jɛn mëë ci kɛn mat thi̱n. Puc mëë ci kɛn ruac mëë ci kɛn mat piny kɛn cu jiɛn. Mëë cikɛ jiɛn, ca nɛɛr, gar mi lot nɔ ca wä mɔkt. Kiɛ ca wä tik, ca wä la tik in ci kɛn lɛl tik i̱, tik plan ci kɛn lat wä nɛ wi̱i̱ yɛn cɛ dup diaal cɛ kɛ gak. Penɛ gua̱n ni nyiet penɛ kɛ ɣɔk. Penɛ nyiet wä nɛ bikɛ ŋuɛn tin ba laŋ kɛn kɛ lom bul. Ci bul cɛ thil enjoyment. Mëë cakɛ mat wä nɛ gat ni muɔɔr, biɛ näk. Mi ciɛ bi näk bakɛ näk in diaal mɛn ji̱n puɔ̱ny. Kɛ dɔ̱ŋ thilɛ kɛ thuk duël cuɔm mi dee ko̱r tɛɛr. Ala wä ca gua̱n di̱i̱t ca wä mɔk. Kä ca wä threat, kä ca wä tik. Mɛn mëë ci gua̱n di̱i̱t wä kɛ ni gat ni maar bä näk. Kɛ mɛn ɛn bä cä ji̱ kɛ bɛc. Kɛ ɣöö dee raan ni ti kɔ̱kiɛn pin ɣöö bikɛ lätkiɛn kɛ la̱t. Bikɛ lätkiɛn ti lätkiɛn kɛ la̱t, bikɛ ba nyiɛkiɛn kuɛn. Bikɛ tekɛ ɣɔk, bikɛ tekɛ kuak, mɛmɔ cɛ buɔ̱m. Na jiök kua lip, gat ni mal bɛn. Ca ruac mɔ lat, kɛn wi̱i̱ yɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ca go̱r ɣöö nɛ bɛ mi cɛ nɔ bɛ ŋa̱c kɛ jɛn mi la cɔl ɛ conspiracy kiɛ plot. Ɛ plot kiɛ conspiracy mi lat kɛ kɛ piny. Kɛ ɣöö nɛ ba ji̱ assassinate kiɛ ba ji̱ näk. Ɛ nɛy tin kɔn tin ci ji̱ nyiir. Ba ji̱ la̱t kɛ tɛ̈. Kiɛ ba conceal. Gua̱th mi ci gua̱th ben. Kɛ run waŋ kɛl mi ti thi̱n. Nɛr ji̱ jiök gat nyimaar can jiɛn. Ca ŋa̱c yaŋ, ca yaŋ ŋäc. A jiök cak yaŋ ti ruäth can jiɛn. Ɛ kä nɛr ran wä kɔn ni yɛ jiök wän bɛ wä nyuɔth. Mun ni kɛ kän kɛ wä guɛc jɛ bä. Ti na kɛ tiɛn tiɛn kɛ jɛ. Mi ram bi wä la̱t ni nyin kacä kiɛ bɛ thuɔ̱k bɛ wä la̱t. Nɔ, tɛ gat nyiman tɛ naŋ jɛ wuc. Cɛ jiök gat nyiman. Cɛ jiök mi nööŋ ci ŋuam kɛ jɛ. Kuecdan mɔ ca kɔn nyiir thi̱n. Tɛmɛ ji̱n wa ba i̱ näk kiɛ wa ba näk. So gat nyimaar cä thil choice. Ɛn te an bä ji̱ näk. Bin wä ji̱n cɛn bi näk. Ɛn te bi an mut bi an a yuɔr. Bi jal, bi mal, bi mal, bi mal, bi rɔɔdu bar. Bi an mut a yuɔr. Ala wä ni nɛ kä muacä. Bä dɛl mɔ bɛ yath, cɛ dɛl cɛ ni. Cuɛ dɛl cuɛ yath. Gua gat nyiman. A ja yiɛth, dɛl wak bɛ muac. Mɛn mi ci gat nyiman cɛ mal, cɛ mal, cɛ mal, cɛ mal, cɛ wä, cɛ wä, cɛ wä. Cɛ tɛth piny, cɛ wä. Cɛ rɔ wä jiɛc ni rɛy duaar, rɛy ruɔm mi nana. Cɛ dɔr cɛ wä jäl, cɛ wä. Gua̱th mi ci nɛɛr gat kɛ ben wi̱c. Bɛ cɛ dhoc, dhoc, gaak. La wä ni cɛ gat nyiman kui̱ cɛ näk. Ɛ kɛn ni ben. Lot ni wä cɛ, cɛ dɛl in dan cɛ kuny. Cɛ piny wä tɛt, cɛ tɛt, cɛ tɛt la wä kuny jɛ la ran, cɛ kuny, cɛ kuny. Ben muni kɛ tin kɛn lok nɔ kɛ riɛm. Lin, cɛ Ci Gat Nyiman nɛ nɛy tin bi kɛ nɛy tin kɔn tin bi wi̱diɛn, they check their head with incredulity. Kiɛ bi kɛn ɛ guic ala wä ram mi duar dee raan ni Gat Nyiman nɛ. Kɛ tëë tha̱a̱ŋdiɛn ti nyiɛr kɛ jɛ, tëë ram la nyiɛr kɛ passion bä. Passion cɛ lon wä nyiɛr ni ji̱ kɛ nyir, nyiɛr ji̱ kɛ nyir mi ci ciaŋ tekɛ ji̱ mi ci päl. Di ŋot luɔc ji̱ kɛ ciaŋ gɔɔy mi ciaŋ kɛ ji̱ kɛ na. Jɛn cɔal passion. Ni di nyiɛr kɛ passion. Lo̱k kɛn mëëdan ni wa la̱t kɛ tha̱a̱ŋ lɔaacdiɛn. Wä gua̱n di̱t kiɛ wä nɛɛr gat kɛ wä gat nɛ. Gua̱n mɔ ci gat mɔ cɛ wä ja̱r rɛy dɔɔr wä. Ca wä yɛ lɔc na tɛth liŋ ni wä thuɔ̱k gat cɛ Gat Nyiman nɛ kɛ kuc. Gat mɔ cɛ jal, jal, jal wi̱c yɛn cɛ jal. Cɛ jal cɛ wä rɛy dɔɔr, wä ja̱r rɛy dɔɔr thɔŋ. Rɛy ley ni kärɔ. Jɛn jäl jɛn kɛ biɛth mi tɔɔt ɛmɔ. Min cɛ wä. Jɛn cɛ wä cop wec leni. Min cɛ cop wec leni. Wec leni mɔ tëëkɛ ciek nuääri, kiɛ ciek nɛɛni ca̱a̱r, kiɛ ciek nath, human being, women. Mi ca kidnap ni kɛ run ci wä. Ci lɛt. La kɔn a liŋ tëëk mi cɔal i̱, sorry, tëëk mi cɔal i̱ kui̱ nhian ŋuäk. Ci kui̱ nhian ŋuäk cɛ ciek ɛmɔ cɛ ɛ jɛn ram mi kuc ɛ kidnap. Kiɛ dɔ̱ŋ ca wä ka̱mɛ kɔ wa la ley ti kɔ̱kiɛn la ka mac. Gua̱th ɛmɔ lon ɣöö cɛ ciek ɛmɔ cɛ wä na. Cɛ ciek ɛmɔ yɛ dieth gat. Cɛ wä dieth nyal, nyal ɛmɔ lon ɣöö lɔcdɛ ɛ lɔc ran. But puɔ̱nydɛ, lon ɣöö puɔ̱ny lɛt. Min ci gat mɔ ben. Man di̱t yɛt kä tetɛ ni ca kɛ ŋuɔ̱k, ca kɛ cam. Min ci gat mɔ ben ci nyal nyam tɔɔr mi jɛ wä jek rɛy kaak. Jɛlɛ kɛ jɛn bi̱i̱dɛ mɔ tɔɔr mɔ. Cɛ jiök kä ji̱n bi̱i̱ni. Cɛ wa bi jɛ ram jiɛl dɔɔr bar i̱ dɔɔr in thɔŋ. Cɛ jɔa, cɛ jiök bɛl bɛl. Min cɛ nööŋ, cɛ nööŋ, cɛ nööŋ, cɛ nööŋ, cikɛ ben. Cɛ ben ni, cikɛ ben ni thok duël i̱ ca̱c. Kɛnɛ nyam tɔɔt, nya ciek mɔ. Ciek mɔ rɔɔd yur. Ai, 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 cɛ rɛ gat, ai, gat dämaar. Ci dämaar ben ciɛ gat mɔ buɔ̱m. Kɛ kɛn tet kɛ te ca ŋuɔk. Cɛ jiök bɛ duel, bɛ duel. Nyaat gɔaa ni ɣöö ci nɛɛr ciɛ nööŋ. Kɛ lo̱k ɔ ba cam. Ɣän gat mɛ lon ɣöö jɛn in kui̱ nhian ŋuɔk cɛ, jɛn cɛ ŋuɔ̱ny man di̱t cɛ ŋa̱c. Cɛ lɛ ŋuɔ̱c ce̱t kä raan kɛ ɣöö cɛ get used to. Cɛ immune kɛ jɛ. And then ci gat mɛ tekɛ different cɛ ŋuɔ̱ny kɛ ŋuɔ̱ny gɔl. Ɛn gua̱th min ci gat mɛ bɛ rɛc. Man di̱t cɛ nyaat ɛ kɔn bin cɛ jiök ɣöö ji̱n, lon ɣöö ni mɛ nɛɛr. Ɛ jɛn dämaar pa̱ny. Dap ni kɛɛl. Tɛmɛ cɛ ben. Cɛ wa ci nɛɛr ben. Cɛ gɔaa lɔ. Kɛnɛ wä la̱th ni kukä. Kɛn man. Ci man di̱t cɛ rɔɔd cɛ kut ki dhol mi cɛ jiök kä gat dämaar ŋu nɔŋ. Cɛ wa ɛn ram mi ca lo̱k rɛy wä ji̱ ta̱a̱ thi̱n. Kɛ jɛn ta̱a̱ ram mi ci nɛn wa ɛn balaŋ mi ca nyier ca kuan. Ɔ jɛn lo̱k ji̱ mɔ. Kuay li cɔl di. Cɛ wä ɛn cɔl a wi̱i̱ ɛn. Cɛ jiök kä dhɔr ya ti thi̱n gat dee dhɔr ya ci ben thi̱n wur, cɛ jiök kä dhɔr ya ti. Lɛ din ciɛk la liŋ i̱ kui̱ nhian ŋuak. Cɛ jiök dun ɔ thil ŋu. Jɛn ciɛn ɛn tet kä tet ca kɛ ŋuɔk. Mi cɛ thil mi cɛ wä jek, mi cɛ wä kak mi thil mi cɛ wä jek. Bɛ tet kɛ bɛ kɛ ben cam. Cɛ jiök thil. Gua̱a̱th ɛmɔ wala jälɛ kɛ wuɔth jiɛn. Kui̱ nhian ŋuak. Min cɛ ben, min ci gat mɔ cɛ nyuur. Nyam mɔ cɛ luat kɛ gat mɔ, cɛ gat mɔ nhɔk. Nyam di. Cɛ gar mɛ cɛ nɔ. Gua̱th min ci gua̱n di̱i̱t ben, cɛ yɔl wi̱i̱ kak. Kar kä cieŋ ŋu ci ŋuɔ̱ny, ŋu ci ŋuɔ̱ny jɛ raan, ŋuɔ̱ny jɛ raan. I̱ nyaat i̱ jiök i̱ baba ci nɛɛrɛ ben, i̱ ci nɛɛrɛ ben. Kä cɛ kɛ gua̱th mi lot ni cɛ ci ciek mi wee a thuɔk ni ci nɛɛr nyar cɛ lɔ ben. Te mar ila na ledi. Ɔ cɛ ben ni kä cɛ gɔaa. Gat mi ben la ti caŋ caŋ la gat mi diɛ yuth mi cɛ diɛ wä jɛ gukä. Iyɔ bɛ lɛ dual lɔc yee bɛ lɔc la pal piny. Lɔc let kä diak käny. Mɛn ni met la ni cɛ kɛn te. O gua̱th mɛ ci ŋak rɔ̱diɛn nyɔk kɛ nuit. Ci gat mɛ cɛ nyam mɛ cɛ gor. Ti kɛ rɔ̱diɛn bɛc den cɛ nyam mɛ cɛ ruet. Ci duɔl wee tit nyɔk. Ci nyam mɛ ruet. Ok. Ɛn tɛm ba ŋu lɛl ci man dit wa thil ŋu. Ɛn tɛm mi cɛ nyam mɛ ruet a kua ciɛt. Cɛ jiök ma gat kɛn tɛmɛ. Nyam mi ciɛ ruet. Lolo ciandun cɛ bi gɔaa ŋuɔ. Rol ɛ bi thin di tit dee kɔn loc thin, dee kɔn loc thin. Cɛ wa dee tit lolo thil ŋu dee kɔn loc thin. Cɛ wa kä thil riɛk. O ɛn gat ɛmɛ mëë ca, ɛn gat ɛmɛ mëë ci ɛn wi̱i̱ yan. Mëë ca juɔc dɔr nɛɛrɛ. Nɛɛrɛ rɔɔdɛ pretend kɔn nɛ cɛ näk. Ca nɛɛrɛ ca lɔ tuk, ca lɔ woc. Ram duar i̱ näk ni gat ni mɔ. I̱ ca i̱ dee la ni cap dɔ̱diɛn. Ɛn gua̱th mi lon ca gua̱n di̱i̱t ca lɔ joc. Ca mɛn kɛ ca kɛ lɔ manipulate. Ca kɛ tricks, ca kɛ ji̱ lɛl, ca mɛn lɔ naŋ. Ci duɔth mi gaat kɛ ti tian ni ti pieth. Bɛ ca gua̱n di̱t tuk bɛ ca joc cäŋ. Ɛn nɛɛr wi̱i̱ yɛn. Gua̱n di̱t cieŋ ni jɔwäc. Cieŋ la wä ram mi yɔ̱ŋ. Kä cɛ lɛt cɛ duaar la wä ya tɛɛrɛ ni cɔw kɛnɛ vultures. Tin cɔl vultures kiɛ ŋa̱t kiɛ nyiŋ guɔl mi ca cua yak bɛ riŋ thin. Bɛ nyiŋ guɔl wä joc bɛ cɔw tɔ bɛ kɛ wä kui̱n. Cɛ cua jɛn ciaŋ cieŋ kɛ jɛ. Ɛn gua̱th mi ci wi̱i̱ yɛn, mi ci ruet ciek di dit, ci man dit jiök wi̱i̱ yɛn, banɛ jiɛn. Ci gua̱n dit wee mɛ ɛn banɛ jiɛn. Cua lëë diaal luaak la lɛr. Cu na ben cu na jiɛn. Jɛl kɛ kɔk ti ŋuan, ti la lar kɛ mi dan ti kɛ tuŋ tuŋ ni kɛnɛ cɔt cɔt. Jɛl kɛ kɛ, cukɛ ben. Kɛ yikɛ jal, yikɛ jal, yikɛ jal. Lakin cu guicä bi kɛn nyieny kɛ leet kɛ. Kɛ thil ram mi luɔ̱ŋ ko̱r kuëë nhian ŋuäk, bɛ nhian ŋuäk bɛ wec bɛ ji̱ kɛ cam. Bɛ ɣɔk tuŋ tuŋ ni kɛn cɔt cɔt ni kɛn bɛ kɛn kɛ naŋ. Mɛni mëë cikɛ cop wec gal cikɛ ben ɣɔk ti ŋuan. A wee kɛn ɣɔk wec di̱i̱t mɛ. Cikɛ pua̱t jɔk wec. Gua̱a̱th ɛmɔ ci gat ɛmɔ na jiök yɛn cuayɛ wä wi̱c. Bi ja̱l ɛn. Mëë cɛ wä kɛ ci run wä bä thil ram mi lɛl ɛ tit. Mëë ja̱l caŋ caŋ. Cɛ wut cɛ nɛɛrɛ cɛ wä nɛn cɛ wä ŋa̱c wä jɛ nɛɛrɛ jɔw wä. Nɛɛrɛ la yuɔr ni cua bɛ jɛ liŋ thi̱n. Ciaŋ in jiɛk la wä kua tortured. Ca enslave, mentally, emotionally la wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ jɛ. La banɛ ni cɔk la wä ca jɛn tikdɛ. Thilɛ ciek mi ti̱i̱dɛ walɛ gat mi ti wi̱i̱dɛ nɔ. Mëë cɛ gat mi ben gat mi lɔcdɛ jiɛk lɔ. Cɛ wee ram ya jiɛk jɔw weny nɛɛrɛ ca lɔ joc. Ok. Gua̱th ŋu. Ɛ lëë jiök, ɛ lëë jiök i̱ wec ɛmɔ cam ji̱kɛ. Palɛ ni gɔl nɛɛrɛ, gɔl nɛɛrɛ jɛn ɛ yuk ɛ indicate kɛ. Lëë duɔ̱ɔ̱r ɛ wec kui̱ nhian ŋuäŋni. Kɛ na cam, kɛ na cam, kɛ na cam. Then ca wec kɛ liw kɛn ji̱kɛ kɛn Tin ci kɛn kɛ cam, ci kɛn kɛ cam, ci tin ci riŋ dɔɔr, ci kɛ riŋ dɔɔr. Kɛn mɛn kɛn ɣɔk ca kɛ ruɔk gat mɛ ben. Wi̱c kɛn ɛ lead. Gɔl ɛ pua̱n ni dɛɛr. O cɛ nɛɛr mi dan cɛ wä nöŋ. Mi cɛ nɛɛr nöŋ. Wä nöŋ cɛ bɛ puɔk cɛ lak cɛ rialikä. Lo̱n nɛɛr ni mɔ lo̱n la loc ni dɔr. Guay dan ji̱ gi̱th. Ka lo̱k ni cam ca yuɔr jɔwuc bɛ riŋ thi̱n wee cam. Bi gat nyi mar in kɔɔr ba jiök kä nɛɛr an ŋu ci lɛ wä lɛl. Wi̱cɛ gɔl mi di̱i̱t mi nɛmɛ gɔl cä nyɔk luc gɔl kɛ ɣɔɔku. Inɔnɔ. So jɛn ta̱a̱ i̱ dan ni cu tɛk kɛ wut mɔ, wut cɔal wi̱c yan mɔ kɛ nɛɛr. The moral of the story wä nɛ in mi ci ciaŋ slɛp kä mi ciaŋ ni slɛp kä. La ja ŋi̱c ki la ja ŋi̱c la immune kɛ jɛ. Kɔn ciaŋ cieŋ ji̱ la ben naturally mi cieŋ ciaŋ mi jiɛk. La ben naturally la ja kui̱ci ci wä kä cieŋ ti jiɛk ti ci rɔɔdiɛn luɔt. Cäŋ guic ni ti kɔ̱kiɛn. Jɛ ni ci tuɔɔk kä nɛɛr wut mi cɔal wi̱c yan mɔ. So nɛ mi ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ tin kɔn tin ku kɔn slave. Thandiɛn kɛ ti lɛt kɔn kɛ tet. Nɛnɛ dɔ̱ŋ daa politic rɔ lathinä. Dɔ̱ŋ daa ciaŋ family. Ti ci ŋiɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p mi dan di ŋiɛc run bɛ rɔɔd nyɔk luci. Nɛnɛ la ba ji̱ trafficking. Min dɔ̱diɛn ɛn duŋ gar mɛni ɛn wä ni nɛ ca dee wä näk nɛɛrɛ. Kä ci nɛɛrɛ bä cɛ lɛ wä ka̱n ni dɛl cɛ lɛ wä näk. Cɛ lɛ ta̱a̱ ti ka Abraham mëë jɛn ni mëë ca jiök wä näk gatdu. Lo̱n ɔ cu dɛl nɛn kä thicket kä ŋa̱t rɛy but but kä. Jɛn cu dɛl mɔ cu näk. So ti ti ŋi̱i̱c kɛn kɔn kä ɣöö nɛ ɛn slavery mi go̱o̱ri jɛ la thiak ɛlɔ̱ŋ kɛ ti duɔ̱ɔ̱p di jɛ. Kä dee ji̱n slave ni rɛy ciɛŋ du ma gui̱ci mɔ. Ti mi dee ji̱ yɛn dee ji̱n slave mentally, dee ji̱n slave physically. So ɛn go̱o̱r ni jɛ ɣöö nɛ banɛ tin lät kɔn banɛ kɛ guic. Mɛ dee kɔn slave bɛ ciandan yär. Mi ɛ kɔŋ, mi ɛ tap. Mi dɔ̱diɛn. Lo̱n banɛ dee kɔn wä rɛy ciɛŋ tëëkädan. Kɛ ɣöö ni nɛ bɛ tim bi slave bɛ thiak. A thiak ɛlɔ̱ŋ. I̱ cam di dee duɔ̱ɔ̱r i̱ slave kɛ jɛ. Kɔn slave bɛ ci kɔn bɛ guic la ɣöö mi bɛ raar. Tin caar dee kɛn slave. So ce̱tkɛ jɛn gua̱n di̱t mɔ cɛ immune kɛ ciaŋ jiɛk ɛ tëk jɛ la rɔ pɛrɛ kɛ bar. Kä ci gat nyiman ɛ ka̱m ti diaal ca kɛ nyɔk luc ɛ bä mɛn mɛn kɛ. But in ciaŋ ɛ dan ni mi cɛ wä thi̱n la ya ti mi bɛ rɔ pɛrɛ kɛ mi bar rɔɔdɛ. Bɛ riŋ dɔɔr wee cɔw go̱r. Wä kɛ nyieny kɛ ci kɛ kɛnɛ cɔw. Kiɛ wä kɛ nyieny kɛnɛ nyiŋ go̱o̱r kɛ cɔw. Kiɛ wi̱i̱ cɔɔni. Wä kɛ nyieny kɛ cɔw kɛnɛ nyiŋ go̱o̱r. Nɛ mɔ, ci ciaŋ mi gɔaa. Ɛn i̱, ɛ jɛn in dee kɔn liŋ ni mi, lo̱n i̱ thol mi gɔaa lo̱n. Kɛn li̱i̱t tëë kɔn tëë la latkɛ. So cu wi̱i̱ yan cu yu cieŋ, cu wec mɔ cu a kuäärɛ. Cu kɛn li̱i̱t diaal ɛ kɔn mɛ yuk lɛ li̱w, cu rɔ diaal lɛ näk rɔ. Kɛn ni kui̱ nian ŋuäŋni cu gat mɔ cu ju cieŋ, cu dhɔrɛ, lo̱n mɔ cu yath piny. Cu mɛ nɛɛri tëë kɔn cu kɛ ruɔl. Cu gat nɛɛri tëë ca manipulate. Cu kɛ nyɔk ŋi̱i̱ni cɛ kɛ jiök nɛɛrun nɛmɛ gua̱ndun. Lo̱n ɣöö ci slave kɛ ɣöö ni dan mi ci kɛn ŋa̱c ɣöö ci gua̱ndiɛn. Ca ram mi cieŋ jɔk wee ci la kɛ yua jiök wee guɛy gua̱ndun ɛ yɔ̱ŋ. Ram mi yɔ̱ŋ ŋun tuaar camɛ ni cɔk wee. Ci wut i̱ com. Den ci gaat ci kɛn gua̱ndiɛn yo̱ nyier. Ɔ ca kɛ manipulate. Lo̱n ɣöö nɛmɛ jɛn nyuth kɔn. Despicable life. Kɛ despicable life lo̱n ɣöö la ja lɛl kɛ tet ɣöö bi raan tekɛ ciaŋ mi jiɛk. Ɛn i̱ ban tekɛ mal.